Merhaba sevgili dostlarım, güzel insanlar, güzel ülkemin güzel hanımları. Bana gelen yine çok güzel sorular içerisinde gözaltı morluklarım nasıl gider? Ben de düşündüm ve uyguladım. Kaç kişi de denedim. Çok iyi neticeler alınca zaten biliyordum etkisini ve sizlerle paylaşmak için bugün güzel bir tarifle başlıyorum. Yine çok kolay bir şey. Bir tane salatalık şöyle yıkıyorsunuz, kabuklarıyla rendeleyeceğim. Bir salatalığın biliyorsunuz çok eskiden Babiller zamanından beri salatalığın ne kadar güzel etki yaptığını hepimiz duyar ve uygulardık. Efendime söyleyeyim, yine patates. Eğer hani suyu çıkmazsa bir tane daha soyacağım. Hatta hiç devam edeyim. Çünkü patateslerim küçük ve taze olduğu için bir tane daha. Bana suyu lazım. Efendim söyleyeyim, bir tane daha yine salatalık. Böyle bazen küçük şeyler de oluyor. Ama ben ziyan etmeyeceğim. Evet. Şimdi bunu böyle güzelce aldım. Şuraya koydum. Şimdi efendim gördüğünüz gibi bunu süzeceğim. Ziyan etmeden süzeceğim. Evet. Gördüğünüz gibi suyu çıkıyor. Biraz daha zorlayacağım. Hatta biraz şunu şöyle koyayım. Şunu bir sıkayım tekrar. Yine bu tariflerin arasında çok yeni bir şey. İnanılmaz derecede etkili bir şey. Hiç korkmayın, yapın. Hiçbir şey, gördüğünüz gibi doğal olarak güzelsiniz. Yani içerisinde kimyasal herhangi bir şey olmadan sizlere yardımcı oluyorum. Yine bunu ziyan etmeyeceğim. Yine sıkıyorum. Sıktıktan sonra efendim buraya koyuyorum. İçerisine ne koyacağım merak ettiniz mi? Hemen azıcık limon sıkacağım. Şöyle bir çorba kaşığı kadar limon sıkacağım. Yine içerisine. Bakın burası çok ilginç. Çok ilginç, çok ilginç. Şimdi göreceksiniz, şaşıracaksınız. Şöyle bir tane buzdolabı poşeti. İçerisine ne yapıyorum? Şöyle pamukları atıyorum. Birkaç tane şöyle, hiçbir yerde bulamayacağınız tarifler efendim. Şöyle koyuyorum. Ve bu suyu ne yapıyorum? İçerisine boşaltıyorum. Hatta bak az bile oldu. Şöyle gördüğünüz gibi içerisinde birbirine kaynaştı. Bunu isterseniz ne yapın biliyor musunuz? Hani bir davete gideceksiniz. Buzdolabına koyun. İsterseniz acil bir durum varsa difrize koyun. Sonra hemen soğudu diyelim. Şunu aldınız. Şöyle göz etrafınıza bir tane şöyle ben size göstereyim. Şu şekilde koydunuz. Ama böyle değil, tam kapatabilirsiniz. Şu şekilde de koyabilirsiniz. Ne oluyor? Buradaki morluklar tamamen, inanın 15 dakika içerisinde şaşıracaksınız. Muhteşem bir şekilde gözaltınız dinlenmiş vaziyette ve morluklar azalmış vaziyette. Makyajınızı yapıp dinamik bir şekilde davete gidebilirsiniz efendim. Nasıl bir tarif? İçerisinde ne vardı? Salatalık, 2 salatalık, efendim söyleyeyim 2 tane küçük patates, 1 çorba kaşığı limon
ve pamuk. Daha basit ne olabilir? Maliyeti sizce ne kadardır? Çok düşük. Herkes yapabilir. İlla da çok para vererek güzel olmak yerine kendiniz de evde benim öğretimle güzel olabilirsiniz. Sizi bir dahaki haftaya daha değişik tariflerle karşınıza geleceğim. Hoşça kalın.